Juju bekkunore, jigune MakeLime apps-ot jei agent lobar mone hoi ba hosting guribar mone hor. Agent lole ole Dibrugarh jemen hosting ar agent available age. Mo agency under-e mile ok morot ok agent loi pariba. Agent lonei hajar hajar tenga income guri pariba. Part time ham, jigune part time ham guribar mone hor, sigune mo loi jogajog guriba. Te hosting jigune lobar mone hor, only bana mile, kebol matro milegune hosting loi paribakke. Morottune hosting no obo, morottunor ole agent, mileyo loi paribak agent. Te ekke mui tomare degebatte jangor. Te MakeLime eje mui tomare degem. Link description-ot peba. Te iye ole mor agent-o ID bo, dashboard-tan hullung. Te mui tomare degong. Iyot host ar hi hi age, jiguno agent lobak. Agent earning age, commission from host, commission from sub agency, te myself agent, myself income ai, agency center, invite friend age, diamond seller oi pariba, agency withdraw, te game reward, ke hara hara game peba, game-or reward peba, task earning, task earning ekka degang tomare. Task earning iye olode eibabe. Ei already collect gocchong siye. Collection gocchong, ingiri aro balokkani age. Mui tomare degangor. Invite gorleyo jigune se invite link-ot click gurinei account banebak, sittun jai earning oi tarar, sittun toro commission peba tomaro. Ebong jigune sub agency yo di pariba, sigunotteyo commission age. Ekke begot jei, te plus sub agency, te party live age, party click gurinei party jei pariba, eibabe gurinei mui in gocchong. Te live age, me option-ot gele mane profile peba, agency center. Senotte bekkuno idu mor request tebo, jigune hosting lobar mone hor, mor loi jogajog goccho. Video description box-ot link pei jeba. Te judi apply guri no janile mo loi contact guriba WhatsApp-or maddhome, only WhatsApp. Iyot aro message peba. MakeLime-ottun message age ba admin under-e message age, admin jogajog guri pariba, agency, te party live. Te ekke bekkunor dashboard-tan mui tomare degangor dole, jogajog guriba. Te bas, ecche ittur poredi aro hoda hobo.